Karbi Film Society atum patirpi pon along KCS atum cherapdunsi ingdeng hini Longbi Chidu Karbi Talent Hunt Singing Competition audition kepangcheng pon. Lasonsi Karbi Anglong angkang rong rup along kedo ove kimi atum ta lun kelun aning kehang lapen kethek ser ser atum do. Bonta mesen ahongjai kave lapen varsai kave ajok lun kelun kethek lapen lun kelun aning kehang atum ta theknak asonsi mandetlo. Lasi lahai lun kelun kethek atum aphan isi mesen ahongjai kethikpi pen aning keparong pon pen angsong angdeng an kepaledun aphan Karbi Film Society atum pen kabor-i pon along Karbi Jutang Asong atum cherapdunsi Longbi Chidu Karbi Talent Hunt Singing Competition ingdeng hini aphan Chiti niphai 10 arni Taralangso Longmirjeng achatai along audition pedo ponlo. Karbi Talent Hunt pu lun kelun kachepate. Labangso audition dak Diphu havar, Diphu angkang, labangso kecheng arni pon le aphansi arpu nangchohang pusi ingpu pon longlo. Lasi isi labangso kachepate labang kemepik isi asai lo, atheke labangso kachepate a-platform achatai pen la-an sose ilitum dak ove kimi, lunsepo lunsepi kelun laso bangso atum alangtum avarsai long ponpo lapen alangtum kethek jitu kalo hidden talent pu chepatujoi laso kethek abang ladak laso achatai along pen chepaklangdun longpo, laso chepaklangdun pen kangsaidun jongsi longlo pute ansose angsong arudun bompo. Lasi laso kethek atum ke-un atum ke mohet jong pu KSA amei phulo, Kro Sangho alangli ta pachini pon alanglitum ta isi octave singing competition pu halabangso do, hadak abang ke direct mane jo wild card entry pu chepatedun pin pen dun longchok. Jo labangso avarsai ta alangtum pi pon dolo. Lalo lasi labangso Longbi Chidu labangso Talent Hunt ha kecheng ahut abang ke a-concept abang ke mohet atum aphrang abarim amei phu Bidya Sing Rongpi alangli than-iklo, Sir Bisen thanlo, je India adang along TV reality show labangso kepaklang do, halaso kachepate along padun nang itum Karbi Anglong ba Karbi ariso ejang atum ta kethek do pulote hadak ta kedun avarsai pi pon nangpo aphansi labangso pangcheng pon pulo lasi. Audition chengche aphrang Karbi Lun Kuru Rangsina Sarpo akumlin along ardom ardi ponsi hirjume chohang pado pon. Lapen halapu Karbi Film Society ahin pen kaningje pon, non labangso Karbi Talent Singing Competition kebi pon lake non Karbi Youth Festival ingdeng 50 kechok pen kepachetondunsi bangso singing competition kebi pon. Lapen prize mate nong-e kepajir ponji lake monek Karbi Youth Festival mei alongsi pi pajir ponji pusi Dilip Bey pen ningje pon. Dak India along, bali pirthe adang along reality show labangso lun kelun kachepate lahai penang an asai angdeng kedeng pon do. Labangso along kengkam kachejordun thekji aphan mate Karbi akhei atum dak keledun thekji aphan isi masapso avarsai tho pon nang pu laso ahut mathasi Karbi Film Society atum ningkan 2018 aningkan Longbi Chidu Karbi Talent Hunt first vocal competition pu itum bilo. Lapen thu non puthot ako nelitum la non ningkan 2024 labangso Karbi Youth Festival Golden Jubilee Celebration amen pen labangso kepachethang amen pen pachetondunsi nelitum puthot ingdeng hini Longbi Chidu Karbi Talent Hunt. Non abang ta singing competition lo, seta labang ke track pen. News report, Karbi Anglong Live.